Иштта и асхьабаш уьш муьлш бу те аьлча, هم الجيل الذي وصفه النبي صلى الله عليه وسلم بالخيرية والأفضلية. Иштта адамаш ду уьш, иштта къонахой бу уьш, АллахӀ Дала уггар безий а, гӀолехь беш бу уьш аьлла адамаш юкъахь хьакъастийнарш бу уьш. Делан Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: خير الناس قرني, нахах уггара цӀеннаш, диканаш, тоьллаш уьш, шен замангахь шега ийман диллина болуш болу шен асхьабаш бу шуна. Эцу асхьабаш аьлча даим къонахой хьеха бахьа, Делан Элчан, صلى الله عليه وسلم, сахьабияташ хилла зударий, тӀаккха шайгахь даккхий ийманаш долуш. ثم الذين يلونهم, тӀаккха царал тӀаьхьа баьхкинарш хир бу хьуна, ثم الذين يلونهم, тӀаккха царал тӀаьхьа баьхкинарш хир бу хьуна аьлла, Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, иштта 300 шо а хьалхарнаш а хастийна цо, уггар безнаш а ша замангахь берш бу аьлла цо. Иштта вайн Элчано боху, صلى الله عليه وسلم: النجوم أمانة للسماء, и стигалахь долуш долу седарчий тешам бу-кх иза эцу стигалан, и седарчий эцу стигалан тешам ма бу хьуна. فإذا ذهبت النجوم, цхьа хан йогӀур ю, АллахӀ Дала и седарчий дӀадохур ду эцу стигалара. И седарчий дӀадевллачу хенахь, أتى السماء ما توعد, эцу стигалане кхочур ду хьуна АллахӀ Дала шен ваӀда йинарг. АллахӀ Дала и стигаланаш этӀош, массо а хӀума дӀадоккхуш, къематде хӀоттар ду иза. وأنا أمانة لأصحابي, ша тешам бу-кх шен асхьабашна, элира Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. فإذا ذهبت أتى أصحابي ما يوعدون, ша царна юкъара дӀаваьлча, шен асхьабашка кхочур ду-кх ша царна ваӀда йинарг, фитнаш оьгур ду-кх царна юккъе аьлла. وأصحابي أمانة لأمتي, иштта шен асхьабаш ма бу хьуна, шен умматан тешам бу-кх иза, бу-кх и асхьабаш. فإذا ذهب أصحابي أتى أمتي ما يوعدون, шен асхьабаш адамаш юкъара дӀабевллачул тӀаьхьа цаьрга а даккхий фитнаш догӀур ду аьлла Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха и сахьаби мила ву аьлча, иза дера ву, Делан Элча, صلى الله عليه وسلم, гагина шен шина бӀаьрга, и гагина цунна тӀе а веана, ийман а диллина, эцу ийман тӀехь а волуш, бусулба а волуш, ша дуьнен чу дӀаваьлларг ву-кх сахьаби. Ийман ца дуьллуш, и гинарг сахьаби лоруш вац, и гагина, цуьнга ийман а диллина, и валлалц исламехь а волуш, бусулба а волуш, шен дахар дӀадаьхьнарг иза сахьаби ву. Вуьшта-м Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, къийсамаш бираш а хилла, цуьнан дуьхьал беллаш а хилла, цуьнан мостагӀий а хилла, и вовза а вовзуш, цуьнан юьхь-сибат а довзуш, и гагош цуьнца къамел а деш, тӀаккха цуьнан дуьхьал лета а лета беллаш а бу уьш асхьабаш юкъа бохур бац, хӀунда аьлча сахьаби хуьлуш хилча, ийман а диллина, шен дерриге дахар бусулба динехь а волуш, ийман чохь а волуш кхалха везаш ву сахьаби.